Tu laitak a minthang mahmah mate. Hun lui a a kithat ZRA ten mi that hi cih Zote numei khat in a gengen pen a bil hong atkhiatsak in ah a lei hong attansak ci maw, a bil hong atkhiatsak, a cil atkhia ci a. In ah tu ciang a tangai a pheisa a sungkua teng khuahkhia hi ci. Tua pen misisa hi le pen a si kithehthang lo di hi ci maw. Misisa hi lo ahih ciangin ah a si pen kithehthang hi ci maw. Tu pen amah a cik zia lua, na sa lua e. Tu bel na sa mah di e, kei ka hi zong na sa mah di e. Tua i na min zong thei tuan sam khang in ah kei ka hi zong bel na sa lo mah di, bang hang hiam cih leh mihing in ta khat i neih i cih pen lawmten naungek a si mah ta le zong tua naungek si ci melmuhsa khat pen ki-it hi. Mate hi na sana uh a nupi papi takhuaiten thei bek di nai ve uh a, kei bang zong takhuai khin ka hih ciangah tel luai maw, tua hih tak ciangin ah i thu hong i suatpih nuam hi. Tua hih ciangin nang zong pen keimah tawh kibanga Kawlpau pen tanpi lo, kei zong Lusei pau pau leng tanpi lo, tua hih ciangin i zahtakna hong pia ing ci a Kawlpau a na gen zong pen tua YouTube a i na taden hong luan kik in ah bang ci a hiam cih leh zahtakna hong pia ing ci a na gen pen lisa de ci na hih ciangah zang ne ing ci ci mawk na hih ciangah na dang khat ta bang le nang zang nek khong pulaklak di hi lo pi ci uai dekdek ai ve maw, ahi zong na tanpi lo zahtakna hong pia ing na cihna pen kam phen pan zong pen kam hong phen nop lohna pen tua pen zang ne ing ci ci mawk na hih ciangah tua man a na kam pen hong phensak nuam lo hi maw. Tua hih ciangin Kawlpau pen tanpi lo na hih ciangin ah i ei pau tawh na gen le hoih takin gen zaw mai in, ahi thei a le tua pen hanciam ni, nang na hih zong kei ka hih zong hanciam di kisam hi maw. Ei pen i Kawlpau pau leng Mizo pau pau leng zong kei zong tanpi lo e, tua ahih ciangin sanggamnu zong nang zong tua dan mah hi teh. Tua hih ciangin nang pen na genna ah tun pasal in zong gen, numei in zong gen, ZRA ten mihing sa ne hi cih bekbek mate hi cih bang dan hi. Tua hih ciangin no video file pen lahkhak di i kilawm lo ahih manin hong kiphal lo hi ci. Thuman tak na gen uh a leh tua a atkhiat laitak, a lei atkhiat laitak, a phei a at laitak mate, a si a kithehkhak laitak mate, a bil a atkhiat laitak video file tawh hong hlakkhia leu cin leitung bup in pen ZRA hong mawhsak lian dei ve mate. Aina hi na sana tua video file hong lak lian vo. Tu nong lah theih kei uh a le pen mihing khat pen a siatna di i zon le kizong thei luai. Ama sih khit tak cianga tua si kithehthakna ci uh pen a bil a atkhiatnate video file a nong lahkhiat kei uh a le tun khatvei a ZRA ten Tonzang hong sim to ina tua pen mumung omna hong luh to ci nai veu va maw. ZRA khat mi khat ka that uh cina a luang la un ci na zuau bekbek uh ahi ve. Gui leu cin a tu nung zong kong gen khin ve, hoih takin gui leu cin na guinate uh pen hoih taka lak siset din, na kam bek uh tawh gui na hi uh ciang uh a mate. Hi. Tua hi tak cia ZRA ten mihing sa ne ci na hi uh a le tua na gui pau zong pen no bang ci bawl en zong kimuh banpih lo ve mate. Gentehna kong genna hi maw, tua hi ciangin zong kimuh banpih lo. Tua hi ciangin ZRA ten mihing sa ne hi cih a nekna video file hong post kha vo maw. Tua hong gen nuam ing, no i Zote maw, Zo i cih ciang i Tedimte zong Zo ahi ven le. Tedim i cih pen khua bek ahi ve, Laizo tih khong, an Zote zong Zo mah ahi ven le mate. Tua hi cianga i veka Zo, kei i theihna no Tonzang Zo a kicite pen, Tonzangte pen, note i Zo cih pen, no pen Zo hi bek lo nai ve vo, Zo hong hi lo. Zo i cih pen Zo suan tate khempeuh Zo hi gai. Note pen Zo a tuam neih hi lo ina, Zo pen no a bik hi lo, no a tuam vilvel hi lo. Zo i cih pen note cianga bang Zo kici a hiam cih leh, kei i theihna i aw Zo kici se ahi ve mate. I aw kici ahi ciang, i aw Zo, Kawlten zong hong theihna a pen i aw Chin di kici lel ahi ve. Tua hi cianga Zo i cih pen no i ai tuam hi tuan lo, i vekpi a a Zo i ve. Cih bang dan hi. I kamzat ina in an Zote, an teh lamah an Zote ahi zong Zomi In hih Kukiten zong a zakdah hanga amau zong mi pen mi mah ci ei ve. Tua i cia Zo i hih cianga mi, Zomi cihna hi. Tua i tak cianga tu pen a pomten pom, a pom loten pom lo e, tua zong kinial tak zong cing lo. Hoih a sa teng in a pom hi, hoih a sa lo teng in pom lo hi lele tua bang hi. Tua i tak cianga no ZRA Zomite i siat nadi pen zon cih taka zong in a, a thah a le tua a bil atkhiatna tua ong lakkhia vo maw. Tua tak ciangin a, a sungkua a dawhkhakna a lei atkhiatnate e cikziat huai lo mahmah di hi ven maw. A phei a at a sathau tawh kan a a neknate khong ong laksin uh a. No Zoten maw, tu nong lah thei kei uh a le cikmah hunin hih pen ong phuak tawm nawn kei un ci-in pen ong gen nuam ing. That zong that mah inteh, that kenteh zong ci thei keng. Gal sung ahi cia galmi pen kithat thei mah hi ahi zongin, tua bang diudeu zongin a na genna uh a si ong kitheh a, a si lengte khong lak ve uh a, kei bang mu nuam e. Leitung bup i theihna ong pholak kha leu cin, ong mu, ong lak khia leu cin, tu pen ong deih mahmah ing. No pasal in la gen ta, numei in zong gen ta. Tu tak cianga sanggamnu na tel dih ah, hih si kitheh pen no a si na sitna uh am? Tua a kithat ZRA ten that hi na cih uh pen ama si kitheh pen no koi lai zato ah a sisan ong sit ne uh am maw? Tua chet khat ong dong nuam ing maw? Tua i leh tua na sitna uh ah si i cih pen ak si maw, vok si maw, bawng si maw, bang si kitheh cih pen thei lo. Tua i tak ciangin ama kithat hi, a si kitheh hi ci-a, ama si mah hi cih tetti nong lah theih uh a leh tua zato le operation a bawl sisitte zato le amau min tawh tu cina a si pen na sanggampa uh si le tua si kituak mah hi cih pen tua i tetti thauhtha ci mai ni maw? A lai pen ong post kha un maw, ong gen kha un. Zote na maw, Tonzang Zote na tua pen ong gen kha un. Ama si hi mah ei, ZRA te nek hi mah ei cina, a nekna a sa, a nekna uh mei a, a emna, a bawlna, sathau a kang ahi zong tua tawh, a atkhiatna tawh, a sung a khuahnate, a neknate tua a si mah hi, tua zato a si tungna a si pen kituak mah hi cih video file teng khempeuh tua Zoten ong lak un maw? Nong lah theih kei zenzen uh a le na mawhna uh pen ong kimaisak dih ahi zongin Pasian in ong maisak lo dih hi cih pen na khantawn un phawk un. Tu ciang sanggamnu zong na tel khat dih ah ZRA te na mawhsak le mawhsak in maw? Sia Pau Khai tawh kisai lo ahi ve. Ai na, Mahsuh tawh zong kisai lo e. Sia Pau Khaite, Mahsuhte pen hih lai dinmun ah nang i dem phak na di, na gensiat na di thu om lo. ZRA te mi thah vai na gen le tua gen inla amau tawh kisai lo. Amau sipuai na langdo man maw, Pasian thu na na khat man maw, nang pen i zahtakna pia ing ci zel buang, la gen se zel buang mate. Tua dan hi thei lo. ZRA te mi thah vai na lungkim kei a le ZRA te tungah gen inla, a makaite tungah gen inla, na naute uh hi ci tat hi, a video file kem ing, a si zong tu lai-ah sit ung hi mah hi. Tu hi le tu ahi laitakin a, a thah laitakin, a at laitakin tua om a, a pa min tua hi, a min tua hi, a khua tua hi, a hausapa uh tua hi, a pawlpi mi tua hi, a beh uh tua hi cih pen siangtakin hong gen un maw? Tua pen tetti khauh, thauh thak, tetti khailong kici pan maw? Tua hi tak ciangin ah, hih sanggamnu na hehsuah manin it bel it mah dih hi teh. Tua hi tak ciangin Mahsuh pen khoih kha nawn ken, Sia Pau Khai zong khoih kha nawn ken. Hih tengah nang i khoih khak dih ZRA makai bute maw, tuate na khoih dih hi zaw hi. Na nauten hih bangin mi that ahih tak ciangin ah, a si hi hi, atkhiatna video hi hi, a sa nekna uh zong hi hi cih pen ong lakkhia ta in. Tu nong lahkhiat kei a leh cikmah in ah hih bang pen ong gen nawn kei in. Kei bang pen 100% pen i na phuahtawm uh hi ong ci kai hi. Bang hang hiam cih leh tua video file te pasal in na genna uh, numei in na genna uh ahi zong hih pen ong lakkhia lo na hi uh ciangin ah na zuau uh hi maw? Ong ci lian pah lel ing. Tua hi tak ciangin mi tampi leitungah kikhem zo mah ta leh 1000 a kikhem zo lo lakah kei om ka hi. Tu pen phawk un. Kei sangin a kikhem zo lo zaw lai pen kua hiam? Pasian om hi. Tui ciangin Tonzang a i EO Zote aw maw, Tonzang khuasuak limlim ahi zong EO Zo limlimte aw, na thudot dih uh, na tel nop uh a leh Manipur, Lamka, Guam ah maw, Vengnuam ah Zo, i EO Zote maw, tuate khat om hi maw. Tua pen kua ei hiam cih leh amah pen a pawlpi mi pen Judaism hi maw. Judaism sung pana i ko ka pawlpi sung pan uh a siat ni dah ni a ka muan mahmah khat uh, a kizang mahmah khat, EO kampau khat om hi maw. Tua hi ciangin i Lai Siangtho pen kum 4 sung sang na kah le buaih ngah theihna hi. Ahi zong kum 4 kul kei, kha khat sung ama gei-ah na na kan inla Vengnuam ah maw, tu lah i no pau kibang sitset, ko siat ni dah ni a ka muan mahmah uh, pawlpi lama ka na muan mahmah khat uh khat, i EO kampau ka siate uh khat om hi maw. Tua hi ciangin ama gei-ah a kum ci keng ei, kha khat sung tentan na na kah lecin na kha nuntakna pen vangam ngah zo dih hi teh cin ong gen nuam ing. Kong deihsakna tak tawh kong gen hi maw. Tua hi ciangin i ko Israel ngeina a kitel cian lo thu pen kimot gengen thei lo hi. Tua pen lauhuai lua, i kha nuntakna dih na lauhuai lua. No pen i khat i bangci dia huhna lametna mana tua nang sa le sum ong hih dih, tua tawh na khat dih ci teng tawh lametna tawh, thauhpan ye lametna tawh zuau phuak in zuau behlap in ah, tua teng nong hih ciang uh a i gam sung a sia hi ve. Tui ciangin kuakua hi ta leh i vekpi a Zo suante hi ve, Zo ak Zo vok na cihcihte uh ahi mah hi ve. No cianga Zo bek hi lo in ah, no bek in Zo a nei hi lo, i vekpi a Zo suan Zo tate hi ve. Ei zonga Kukiten zong mi pen mi mah na ci ve, mihing na ci ve, mi mah ci ve. Tua hi cia Zomi i ci. Kukite a dia zong a zakdah huai vet lo thu om hi ve. Tua hi cia no a dia zong zakdah huai vet lo. Tua hi le no Zo na hi ua le no mihing hi nawn lo na hi ve ua. Zo a hianga a diktaka ko i theihna ah, kei i theihna no Zote pen EO Zo kici se hi ve. Kawlten zong EO Zo mang ci le lo. Kawlte bang na in uang pai le ui na khoi zenzen ua le hui kaih mela EO ong cin li lai ziang liang ahi ve. EO Zo ahi cianga mawte ci bang dan hi. Tua hi ciangin no a pen Zo pen no a hi lo a, EO Zo pen no hi maw, diktakin ong gen ning ci leng no pen EO zang na hi uh ciang ua EO Zo kici se ahi ve. Tedim Zo, Lai Zo mate. Tua hi tak ciangin ei a pen tu mana khangno pawlkhatte in nang ganhing a bang ut, Zo vok ka ut ci se hi ve mate. Zo vok bang hanga ut, sulu baih ci hi. Ahi na a thut. Tua hi le tu Zo vok i cih pen a thu paizia i genna pak hata kong genpihna kawm pak hi maw. Tua hi tak ciangin hi Zo vok i cih pen no i ai a Zo vok hi lo, Zo suan Zo tate i Zo vok ahi. Tua hi tak cianga i nuntakna bang kisam e hiam cih leh i mot ot ot kei ni. No Tonzang pen ZRA ten Zomi ten pen ong mudah hi vet lo hi. I galte tawh kikop na hih man uh a ahi hi. Tun CNF, CNA te na en vo. Tawngpai lamah ta nawn mel lo ei ve. Na theihna uh a ong ta nawn mel lo. No na pa uh ahih man uh a no gei-ah ong tata lai hi na tu pen hi. Ahi zongin Kawlgam in suahtakna ong ngah leh hun khat cianga maw, tua PDF Kawlte i cih pen amau Buddha bata hi na ong kizialzial tai ve. Tun dong tampi tak kizial khin, no na tel lo hang tampi tak ong kizial khin ahi. Tua hi cianga amau ong kipum khat gai din tu khit tak cianga i CNA te zong ong suakta nawn lo, no zong na kikoppih ong suakta nawn lo dina lungsim hoih tak nong puak kei ua leh a tawpa Kawlgam in koici bangbangin suahtakna i ngah phial ahi zong no i belhsan di i Zogam munah om om nawn lo di. Na pa uh CNA la Tawng pai miauh pai a hong kideih nawn lo dih ahi cia, no zong koi na pa uh belin koi la pai dih ne uam. I pa i cih pen zahtak mah dih hi, ahi zong a dik kei a le i nutsiat kul mai e. A hoihnate i zuih dih, a hoih lohnate i zuih loh dih. Tua hi tak ciangin i nuntakna bang kisam e hiam cih, ka sep tu laitakin bang hoih e hiam cih tu phawk masa in. Tua hi tak ciangin hih tengah kei i kong genpih nadih zong om kei ahi zongin, Israel suan Zo tate, Zomite i hih tak ciangin ah, Israel suan le khakte i hih tak ciangin ah, i Zo i cih pen no bil aituam hi lo cih zong a thakin phawk unla, thu na dot dih uh pen kha thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, Vengnuam, Manipur ah Lamka ah ci se mai ni, a tampi theih dihna tua Vengnuam ah Judaism sungah ka muan mahmah uh, i aw kampau Zote, siat ni dah ni ah ka muan mahmah uh sia khat om hi maw, tua i gei ah ni khat, kha khat sung sun le zan na na sin le uh cin ah pil zo dih hi uh teh maw, na kha nuntakna uh ngah dih hi uh teh. Tua hi tak ciangin tua thu lenglawn i hih i teh pen hoih maw hoih lo telcian pan dih uh i teh. Tua hi ciangin na kha nuntakna uh a tam na khelh khak loh nadih uh a ken pen deihsakna tawh kong gen hi. Tua hi ciangin hih ka a za ngai mi khempeuh in ah phawk unla, nidang ciang hih bang thu zong piang thei lai dih ahih ciangin ah video file na kem pah unla, a sa neknate na kem pah unla, a sathau tawh kannate na hih pah unla, a thah dan, a hih dan, a si leng dante hong post kha unla, tua ciangin ah tetti khailong hong kici pan dih hi maw. Tua hi ciangin kimtuang kithah vai pen hih zah thu in kisit lo a, no Zote kithah cianga hih zah thah thu kipulak kheh na hih uh a leh, hih pen kei bang pen za a 100 pen hong um nawn lo hi maw. Tua hi tak ciangin kong up theih dihna i Tonzang ka khuapihte maw, na lungsim uh hong kingaihsun pha un. Tua hi ciangin ei kikalah kideihsakna hi-in Pasian mitmuh ah a pha i san theih nadingin ah, i Pasian le no kikal om lai ahih tak ciangin ah na lungsim un na puah pha unla, mihing a khial lo ki-om lo hi maw, a vekin kikhial gai hi. Tunung kong gen mah bangin Jesu zong khial hi hong ci ka hi ve maw. Jesu thah bang theikung, theikung i cih pen maw, Israel ten na tel kei uh a le Israel suan le khakten i inn singa kizang lo, inn lam nadia kizang lo. Bang hang hiam cih leh Pasian mahmah in zong Mishkan lam nadingin ah singkung theikung zang lo hi maw. Tua hi ciangin Jesu in ah phu hong vei a a thah theih singkung pen theikung hi maw. Tua hi tak ciangin Pasian in Mishkan lam nadia theikung zong phuk ngam lo, phuksak lo lai ahih leh Jesu i thah pen Pasian a lungkim diam? Tua hi ciangin Jesu zong mihing hi a khial hi maw. Tua hi tak ciangin a khial lo ki-om kei, Pasian mai a gupna i san theih dingin nang le Pasian kikal hi a, tua hi tak ciangin na lungsim pen kingaihsun pha inla, na neu a kipan gamtat hoih bangteng sem kha nei hiam, pasal zi na neih zawh na gamtat hoih bangteng e hiam cih kingaihsun pha kik inla thu na gen dih le hoih takin gen in. Tua hi ciangin sanggamnu aw, na min kong thei kei maw? Kong theih loh pen hampha zaw teh. Tua hi ciangin hih pen Sia Pau Khai le Mah Suh tawh kisai lo ahih ciangin amaute pen na konlawh nawn kenla, na gen dih le ZRA makaite gen in. Tun na gen ngam kei a le kei i Messenger ah hong lut inla, WhatsApp zong zangin hong gen in. Ken hih a video file teng lak lecin ken mipi mai-ah ken hong pholak kha ding, no i pholak khak tang ding, ken hong pholak kha lel ding. Patau kei in. Thuman na gen le Pasian pen ei lam a om hi cih na dam sungin phawk inla, kammal khat na pau pen gutang hi maw. Tua hi ciangin tuzah in pasal numei in ZRA ten mihing sa ne hi cih na gen laitakin na lungsim bangzah in hoih ei hiam cih nang le nang na kisit kik masa lecin bang dinmun na tung ei hiam cih a thakin i hong deihsak ka hih manin hih hong gen hi ing. Lungdam ei, i vekpi in ah khut kilen in ah na sem leng i Zogam uk dih pen kua dang hi loin i tu i ta khang dong dih a, tuang piang nai lote dong dih a, i me Messiah khang dong dih a, a kideih ahih ciangin i Zogam hong pal luan theih nadingin ah ei le ei i mawhna pen i kisosansak zong kul mah hi, ahi zongin i kiphawk theih nadingin i dinmun bang ahi hiam cih pen kiphawk masa ni. Tua ahih ciangin i gam leitang le itna in ah Pasian in hong hehpih theih nadingin tua leitang i kep theih nadingin i lungsim siangthosak ni ci-in ah Zosuan Zotate, Zomi Israel suan le khakten a thakin phawk ni. Bangbang i sem zong, bangbang i bawl zong Pasian tawh ka gamtat a kituak hiam ngaihsun ni ci-in a thakin hong genpih nuam ing. Lungdam ei maw, na vekpi un dam vo. In hoih na sak ua le la Pasian le no kikal, hoih na sak kei ua le la Pasian le no kikal ken deihsakna tawh kong gen hi. Lungdam.